Dwi'n gyfrifol am wasanaethau oedolion o fewn meysydd iechyd meddwl, anabledd dysgu a diogelu oedolion. Yn fy waith bob dydd, ym mhrif rôl ydy arwain gwasanaethau, arwain staff a chefnogi staff drwy arolygaeth, cyfarfodydd, trafodaethau. Dwi hefyd o dro i dro yn cael cyfle i gyfarfod ag unigolion sy'n derbyn gwasanaethau oddi wrth y sir, hefyd cyfarfod eu teuluoedd a'i gofalwyr, a chael cyfle i drafod beth sy'n gweithio'n dda o ran y gwasanaethau maen nhw'n derbyn, beth sydd ddim cystal, a beth fedran ni wneud i wella pethau. Mae roedd y swydd gwreiddiol i fel gweithiwr cymdeithasol dros 17 o flynyddoedd yn ôl yn swydd lle oedd medru siarad Cymraeg yn angenrheidiol. Alaw Pierce oedd y rheolwr tîm ar y pryd, ac mae'r ffaith ei bod hi wedi hyrwyddo'r Gymraeg o fewn y gwasanaeth yn y ffordd yma wedi denu siaradwyr Cymraeg i'r tîm, ac erbyn heddiw mae canran y siaradwyr Cymraeg yn y tîm yn uchel ac yn uwch na unrhyw dîm arall a fewn Sir Ddinbych. Alaw always gently encourages Welsh speakers, and I know, for example, we have a group member called Bryn, who is a gentleman with learning disabilities, and she will chat to him in Welsh before the meeting starts, and it's just a really nice way of subtly showing the importance of encouraging and supporting people to speak in their first language. Dwi'n mwynhau gweithio efo pobl, ac mae'n fraint cael bod yn rhan o fywyd rhywun, hyd yn oed am amser byr.